'S e an tagradh againn air falbh, ma-thà. Bidh e na làmhan eile a dh'aithghearr. Gum bu math a thèid leinn. Chan eil againn ach a bhith beò an dòchas gum faigh sinn freagairt a bhios fàbharach. Bidh sinn beò an dòchas. Ged a lùigeadh sinn a' mhaoin as àirde fhaighinn, bhithinn fhìn taingeil airson taic sam bith. Tha sinn a' dèanamh tòrr mar-thà le glè bheag airgid. Feuch an dùil gum faic sinn san iarrtas againn. Tha thu ceart, aig a' char as lugha, lùiginn fhìn gum faigheamaid airgead gu leòr airson seirbheisean an ionaid a leudachadh. Far am bi toil, bidh gnìomh. Dè lùigeadh tu fhèin, a Rona? Uill, tha mi an dòchas gun tèid agam air barrachd chlasaichean ciùil is ealain a thabhann dhan òigridh. Tha iad ag obrachadh cho math. Chan fhada gus am bi thu fhèin a' tilleadh dhan a' chlas, a Mhurchaidh. Ciamar a tha thu a' faireachdainn mu dheidhinn sin? Uill, thàinig na saor-làithean ann an deagh àm dhòmhsa. Tha mi air spionnadh às ùr fhaighinn. Bidh mi a' tilleadh a-null san dòchas gun dèan mi diofar ann am beatha nan sgoilearan. Cha dùraigeadh tu sin a ràdh aig toiseach an Iuchair. Cha dùraigeadh idir. Tha leithid de dh'fheumalachdan aig cuid den òigridh a bhios mi a' teagasg. Bhiodh e math beagan dòchais a thoirt dhaibh. Ge brith dè thachras dhan an tagradh, feumaidh mise beagan ùine a ghabhail dheth. Tha feumalachdan sònraichte nam theaghlach fhìn agus cha b' uilear dhomh barrachd ùine a chur seachad còmhla ri mo phàrantan. Agus tha Marsailidh a' bruidhinn air a dhol a choimhead air a pàrantan fhèin. Is dè mu dheidhinn Alfie? Dè dh'iarradh tu dhàsan? Nì Alfie an rud a bhios ceart dha fhèin agus cha chuir mise crap-starra na rathad. Tha Seonag fhathast an dòchas gun tèid e dhan oilthigh agus cò aig a tha fios nach tèid. 'S e an roghainn aige fhèin a bhios ann aig a' cheann thall. Tha mise glè thoilichte gum bi e mun cuairt airson greiseag eile. Tha e a' dol gam chuideachadh le taisbeanadh nan Iolrach. A bheil tiotal againn air a shon? Uill, bha sinn a' beachdachadh air Gu ma Slàn le na Gaisgich, ach às dèidh an tagradh a dhol a-steach, 's dòcha gum biodh Beò an Dòchas na b' fhreagarraiche.